Париж 2024 турнирі давом етады. Мазкур видео арқалы 1 август күні өз іштирокын өткізген спортшыларымыздың нәтижелері білән танышып шығышыңыз мүмкін. Өзбекстан делегациясы Париж 2024 жазғы Олимпия ойындарында 2-ші медальге сазовар болды. Дзюдочымыз Музаффарбек Торабаев 100 кг вазн тойфасында бронза медальны қолға кіртті. Хамюртымыз 3-ші орын үшін кешкен бақсы испаниялық рақыбына артықша қиыншылықсыз тәслим етті. У ярым финалда озербайджанлық рақыбыға имкониятны бой бергенді. Шуныңдек Музаффарбек қазақстанлық хамда нидерландиялық рақыбларны хам мағлубиятқа ұшыратты. 50 кг вазн тойфасында боксшымыз Сабина Бабақұлова тайландлық жахон чемпионат сауырындары Чутхамат Раксатқа қарсы ринге көтерілді. Асуски хамюртымыз очколар хисобига көрі жахон чемпионат сауырындарға имкониятны бой беріп қойды. Қайт етіш лазым, бұл спортшы қызымыздың олимпиададағы дебюті еді. Бокс бойынша 66 кг вазн тойфасында ақышлик Маккен Мореллаға қарсы ринге шыққан Набахор Хамидова кичик фарқ билан рақибасын мағлуб етіп, чорак финал йўлламасига эга чиқди. Биринчи раундни ўз фойдасига ҳал қилган боксчимиз икинчи раундда бироз сусткашликка йўл қўйди. Тенгма-тенг кечган 3-чи раундда боксчимиз кичик фарқ билан зафар қучди ва кейинги босқичга йўл олди. Академик эшкак кеш бўйича Ўзбекистон терма жамоаси аъзоси Анна Прокатен Париж 2024 ёзги Олимпия ўйинларининг Б финалида иштирок этадиган бўлди. Юртдошимиз якунланган ярим финал баҳсининг 1-чи гуруҳида 4-чи бўлиб марага етиб келди. Ушбу натижа билан Прокатен Б финалида қатнашадиган бўлди. Олимпиада соврондориги айланган маҳоратли дзюдочимиз Музаффарбек Торабековга қарши татамига чиққан қозоқистонлик Нурлихан Шархан спортчимиз ҳақида ўз фикрини билдирди. Биринчи учрашувда мен Белгиядан келган спортчидан кучли чиқдим, лекин икинчи босқичда ўзбекистонлик рақибга ютқазиб қўйдим. Шуни айтаманки, мен очиқ ва ҳалол курашдим. Боримни бердим. Шунингдек, мураббийларим берган кўрсатмаларга тўлиқ амал қилдим. Шу билан бирга чарчаганим, толиқ қолганим йўқ. Рақибимнинг бўйи менингидан баланд бўлса ҳам, куч-қувват жиҳатидан мендан устун эди, деб айта олмайман. Бўйимиздаги фарқ мағлубиятга сабаб бўлгани йўқ. Бу менга умуман ноқулайлик туғдирмади. Ҳакамларга ҳам ҳеч қандай эътирозим йўқ. Мен барча хатоларга ўзим йўл қўйдим, деб ҳисоблайман. Олимпиада шундай мусобақаки, унда ҳамма нарсага сабр-тоқат билан, хотиржам муносабатда бўлиш керак. Бу гал қўлимдан келган барчасини қилдим. Энди кейинги Олимпия ўйинларида ғолиб чиқишга умид қиламан. Барча мухлисларимиз, ватандошларимиз ва оиламни мени қўллаб-қувватлаб туришгани учун раҳмат айтаман, деди Нурлихан Шархан. Қозоқистонлик рақибидан устун келган ва бронза медали соҳиби бўлган Музаффар Торабоев катта тажрибага эга маҳоратли дзюдо усталаридан бири ҳисобланади. 24 ёшли ўзбек паҳлавон 2022 йилги жаҳон чемпионати ғолибидир. Бундан ташқари Музаффар Осиё ўйинлари, қитъа чемпионатлари, шунингдек катта дублға турнирлар ва нуфусли халқаро мусобақаларда мунтазам шоҳсупага кўтарилиб келади. Музаффарбек бугун бизни ўзининг навбатдаги муваффақияти, яъни олимпиада бронза медали билан хурсанд қилди. Бу билан спортчимиз ва унинг яқинлари, шунингдек бутун Ўзбекистонни табриклаб қоламиз.